бір екі бала деген үйдің алдында есік алдында тұрған 20-дан секілді. Ұстап кете береді, сосын қорқамыз. 3-4 бала болса, кішкене ол шансы бар қалады. 5-6 бала болса, қайда барады? Бір машина ғана сыймайды, екі машина шақыру керек. Ұлдырғы пальто, белгі дойлы, үстіме кигенім. Саған дегенше артық еді ғой, алғашқа дегенім. Жұрттың байы бай екен, төрттілігі сай екен. Ей, жаным, сен тақпақ айтасың ба? Бұл әнші баламның баласы ғой, панограммен айтып үйреніп қалғаны. Көрермен көңіліне риясыз күлкі сыйлайтын әзіл әлемі. 9-шы қараша, ұлттық арнада.